E dagli studi di Prima Radio vi recito una poesia in dialetto siciliano a tema la strage del sabato sera, che porta come titolo Fotografia di na figghia. Acchiananu, scinninu, currinu comu ventu, machini, mutura e furguna sfidanu lu tempu, rallatu a ddu paracarri sbattutu, curpa di la sorti, c'è un vasu mpiccicatu ca signala na morti. Na stu locu nun mancanu mai li rosi russi e pa festa di li donni ci trovi puru li mimosi. Nfacci ô vasu c'è puru na bedda fotografia, d'unni ti metti ti metti, pari ca ti talìa. Mai nuddu di solitu si ferma mmenzu a sta via pi dirici na preghera o pi farici cumpagnia, ma so matri nun manca mai, sempri prisenti, e cu na pezza ci pulizzìa a fotu attentamenti. L'accarizza cu li jirita, isa l'occhi e s'arrabbìa quannu viri li machini chi currinu ca pi risìa, strafuttenti, sbadati e senza anticchia di rispettu, s'a pigghianu comu a so figghiuzza di pettu. Poi quannu lu suli sta p'affacciari e quariari, sta matri, ca rallatu a idda si vulissi curcari, vasa la fotografia e cu lu luttu dintra ô cori torna a la so casa pi riturnari l'indumani. Mentri si senti arrifriddari la peddi di duluri, ringrazia a Maria Vergini e Cristu Sarvaturi p'aviri crisciuta na figghia fruttu di l'amuri, nvistuta da lu zitu nta na strata da staciuni. Fotografia di na figghia.